Kapau ʻoku ke manako he meʻa ko eni ʻoku ke sio heʻetau channel, pea ke kātaki ʻo subscribe mai heʻetau channel ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke u talanoa atu ʻi he ʻaho ni ʻi he kuonga ko eni ʻoku tau ʻi ai, ko e kuonga ʻo e honge fanongo folofola. Honge fanongo folofola. Fanongo loa pē ko e konga eni mei ʻĒmosi vahe 8, ʻa ia ko ʻĒmosi naʻa ne palōfisai e kuonga ko eni ʻoku tau tupu ai. ʻĒmosi vahe 8, pea ʻoku ʻi ai e ongo veesi ʻe ua ko eni. Tala atu ʻoku ʻunu mai ha taimi, ʻa ʻAtonai Sihova ia mei he Taʻehāmai, ʻa ia te u fekau atu ai ha honge ki he fonua. ʻOku ʻikai ko ha honge meʻakai pe ko e honge meʻa inu, ka ko e honge ʻi he fanongo ki he folofola ʻa Sihova. Pea te nau sipi holo mei tahi ki tahi, pea mei he tokelau ki hahake. Te nau lele holo ko e kumi ki he folofola ʻa Sihova, kae ʻikai te nau maʻu. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻOku ou fakaʻamu ke u fokotuʻu atu kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ko eni, ko e kuonga ia ʻoku tau nofo ai. Ko e kuonga ʻo e honge ʻi he fanongo ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko e ʻuhinga ʻa ʻĒmosi ia ko e honge folofola. Manatuʻi ko e kuonga ia ko ē ʻo Samiuela. Talamai ʻuluaki Samiuela vahe 3. Hono ui ko Samiuela. Kuonga naʻe ui ai ʻa Samiuela. Naʻe ʻuhinga hono ui ʻo Samiuela, naʻe maʻungataʻa e folofola he ʻaho ko ia. Ka ko e ʻuhinga e honge ko eni ko e honge ʻi he fanongo ki he folofola. ʻA ia pē folofola ia. Sipi holo e kakai, fanongo ki hē, fanongo ki hē. Ka ʻikai ke nau fanongo kinautolu. He ko e tūkunga moʻui ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa ʻĒmosi, ʻa ia ko e folofola ki ai ʻa Sīsū. Pehē ʻe Sīsū, Maʻake vahe 4, ko e faʻahinga kakai ko eni ʻoku nau sio moʻoni kae ʻikai ʻilo. Sio pē nautolu ki he folofola, sio he YouTube, sio he Facebook, sio he malanga. Ka ʻoku ʻikai pē ke nau ʻilo ʻe nautolu e folofola ʻa e ʻOtua ke nau talangofua ki ai. Fanongo moʻoni, kae ʻikai ongoʻi. ʻE fanongo pē kakai ki he folofola, naʻa mo e fanongo mai ki he polokalama ko eni, fanongo pē ki ai, ka ʻoku ʻikai ke ongoʻi ia ke ongo. Ko e ke hanga he meʻa ʻoku te fanongo ki ai, ʻo liliu ʻete moʻui. ʻA ia ʻoku pehē ʻe Sīsū, te nau fanongo moʻoni kae ʻikai ongoʻi, naʻa ʻiloange te nau tafoki. Sio, ko e fakaʻilonga e sio moʻoni, ko e fakaʻilonga ia ʻo e ongoʻi moʻoni, ko e tafoki, ko e fakatomala, ko e tuku e ngaahi meʻa ko ē ʻoku taʻehoa mo e folofola, ka tau fakatōmapeʻe ʻo fanongo ki he folofola pea tau fai ki ai. ʻA ia, ʻoku ʻikai ko e honge ʻi he maʻu e folofola. Ko e ʻaho ni ʻoku faingamālie ʻaupito pē, maʻu pē folofola ko ē ki he channel ʻi he YouTube, ʻoku ou fanongo maʻu pē au ki ai, hono lau e folofola fakapālangi. Lau folofola ko eni he pongipongi, fai pē ia he kiʻi telefoni. Ko e komipiuta, ʻinitaneti, lahi ngaahi Tohi Tapu. ʻA ia, ʻoku maʻu e folofola ia. ʻOku ʻikai ke honge kitautolu he folofola. Tau honge kitautolu ʻi he fanongo moʻoni, sio moʻoni, koeʻuhi ka tau tafoki. Meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa e talanoa ʻa ʻĒmosi. ʻA ia, he ko e fanongo moʻoni mo e sio moʻoni ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū ko e talanoa ʻo e tangata tūtuuʻi. Kelekele ko ē hono fā, fanongo ki he tala, ko e fakamatala eni ʻa Sīsū e kelekele ko ē naʻe tō ki ai e tenga, pea tupu. Pea ʻoku ʻi ai mo kinautolu naʻe tūtuuʻi he kelekele kuo lelei, ko e faʻahinga ia ʻoku fanongo ki he folofola pea tali lelei. Fanongo ki he folofola pea tali lelei. ʻOku tau fanongo pē tautolu ki he folofola, ka ʻoku ʻikai ke tau tali ʻe tautolu, ko e fakaʻilonga e fanongo, fanongo moʻoni, mo e sio moʻoni, ko hono tali lelei ʻo e folofola. Pea talamai leva ʻe Sīsū pea nau fua. ʻO fua 30 ʻa e taha, pea 60 ʻa e taha, pea 100 ʻa e taha. Sio ko e ʻuhinga ko ē, ʻoku taʻefua pē folofola he ʻaho ni. Ko e tau fanongo pē tautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e pē ke liliu ai, ko e pē ke fakatafoki ʻe kitautolu. Sio ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai e fanongo moʻoni, mo e sio moʻoni, mo e fanongo ki he folofola pea tali lelei. ʻA ia naʻe fai ʻe Mele ko Pētani. Sio Mele mo Māʻata naʻe afe atu ʻa Sīsū hona ʻapi pea ʻoku fehākāki ʻa Māʻata ia he feinga ke teu ha tina maʻa e ʻEiki. Kae faʻite atu ʻa Mele ia ki he vaʻe ʻo Sīsū ʻo fanongo ki heʻene fakamatala. Pea ʻalu ʻa Māʻata ʻo lāunga ki he ʻEiki, ʻEiki, meʻa ni ʻoku ʻikai te ke tokanga ki heʻeku helaʻia, ke ke fekau hoku tehina ke haʻu tokoni mai. Pea folofola ʻa Sīsū, ka ʻoku lahi pē ha meʻa ʻe taha. ʻA ia, ʻoku sai, ko e meʻa lelei naʻe fai ʻe Māta e ngaahi meʻakai. Ka ko e meʻa lahi, meʻa mahuʻinga ē, meʻa ni ʻoku lau ʻe he ʻEiki ko e meʻa lahi taha ē. ʻOku lahi pē ha meʻa ʻe taha, Siuki, kuo fili ʻe Mele ʻa e ngafa ʻoku lelei, ʻa ia ʻe ʻikai toʻo ia meiate ia. Luke vahe 10. ʻE ʻikai ke toʻo. Sio, kapau te te fanongo ʻo tali lelei e folofola, ko e koloa pē taha te te lava ʻalu mo ia, ko ʻene fakatafoki ko ē ʻete moʻui. Ko e moʻui ē te te ʻalu mo ia he ʻaho ko ē ʻete mate. Kapau te te fakakaukau kita ia ʻoku te tafoki, ka ʻoku ʻikai ke te fai ʻe kita e folofola ʻa e ʻOtua, he ʻikai pē te te hao kita. Fanongo ki he ngaahi fakaʻilonga leva eni ʻo e honge ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Mau sai ke u kiʻi tuku hē ka tau hoko atu ki heʻetau polokalama ka hoko. Ko e meʻa mahuʻinga ia ʻe hanga fakatonga. Ko e ʻuhinga e honge ʻo e ʻaho ni, ko e honge fanongo ki he folofola. ʻA ia ko e fanongo moʻoni, sio moʻoni, fanongo pea tali lelei. Talamai ʻe Sīsū, ko e meʻa mahuʻinga taha ia. ʻA e fanongo pea tali lelei, fanongo pea fakatomala, koeʻuhi kae fai ai hono fakamoʻui. Sai, te ke talamai ko e fēfē hoʻo ʻuhinga ki ai, ʻoku ou fanongo pē ki he folofola, ʻoku ou malanga ki he folofola. Te u hanga leva ʻo poleʻi kimoutolu he polokalama ka hoko ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku ou ʻuhinga ki ai. Ko e ngaahi meʻa ʻoku tau tauhi pē, tau lau pē ʻoku tau fanongo ki he folofola, tauhi ki ai. Ka ko hono moʻoni ko e ngaahi meʻa ko e kahoa kula, ko e malanga ʻa e kakai fefine, hangē ko e koniseti ʻi he feinga paʻanga ʻa e siasi. Ko e ngaahi meʻa pehē, ko e ngaahi meʻa fakatuʻufakaholo pē ʻa e siasi. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku fakahinohino kitautolu ki ai ʻe he folofola ʻa e ʻOtua. Tokoni mai ʻEiki kiate kimautolu ke mau fanongo moʻoni, sio moʻoni, mau tali lelei hoʻo folofola, ʻia Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.